Azul a Ɛebdennur. Azul a Mustafa. Acḥal n tesfifin ad d-yeffɣen a Ɛebdennur tikkelt-a? Yiwet kan. Attan, attan. Attan, attan tmerreḥ-d. Tagi JSK. JSK, JSK. Ɛzizet fell-aɣ, bien sûr. D nekni i tt-iḥemmlen, ala nekni. D nekni i yettazzalen deg ussan-nni. D nekni i tt-iḥemmlen, ala nekni. D nekni i yettazzalen deg ussan-nni. Ur ntettu asmi tt-beddlen s uberrani. S yis-sen refd aqerru, tucbiḥt uzriru, axṣim zdat am yizi. Ɛziz fell-aɣ mačči axaṭer ce n'est plus une, enfin, je veux dire, seulement une équipe de football qui joue au football et puis qui ramène des trophées, xaṭi. La JSK, seg wasmi d-tekker ar wass-a, ça a toujours été, yeɛni, le porte-parole, neɣ le porte-drapeau de toute, neɣ l'ambassadrice de toute une région. Tfehmeḍ? JSK d amennuɣ, JSK d laṣel, JSK d nekni. Taqbaylit. Taqbaylit, JSK, c'est des combats qu'elle mène, la JSK. Elle joue pas au football kan. Bon, imsefliden, ɛla kulli ḥal, wid i d-icfan, cfan, ẓran d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Tuɣal tbeddel cwiya. Ur ẓriɣ ara amek i tbeddel akkenni. Tuɣal tmal, tuɣal tmal cwiya. Amzun akkenni tuɣal uniquement, c'est une équipe de football. Truḥ tmal, tuɣal-d ɣur-neɣ. Tuɣal, ad tuɣal, ad tuɣal, c'est certain. Bla nekni ur tettili ara. JSK, c'est d amur ameqqran deg umennuɣ-ayi ɣef laṣel-nneɣ. On peut pas imaginer la Imi d-tenniḍ akka l'identité, Ɛebdennur, taɣect f tmaziɣt teffeɣ-d ar berra. Xedmeɣ-tt di 81, après le printemps berbère de 80. Teffeɣ-d ar berra, laxaṭer nekk ẓriɣ belli amennuɣ-nneɣ ad d-yaweḍ wass, ncallah, ad isifeɣ leɛtab ar tafat, bla ccek, bla ccek, win yettnadin ɣef lḥeqq, labud ad yaweḍ ar tafat. Lameɛna, deg sebɛinat-nni, lukan nnan-iyi-d belli dans 8, 9 ans, ad d-tekker merra la Kabylie comme un seul homme, ur ttamneɣ ara. Ur ttamneɣ ara, xaṭer nekni, l'affaire-nni i yeḍran akkenni en 76, nufa-d iman-nneɣ terriblement weḥd-neɣ, seul. On s'est retrouvé, teẓriḍ, seul, terriblement seul. Nwiɣ taluft mazal, nwiɣ taluft mazal, mazal ur temɣer ara, mazal ur tuɣ ara. Nwiɣ balak dans 30 ans, 40 ans, 50 ans peut-être, ad kkren yergazen, xaṭer amennuɣ-nneɣ d amennuɣ ɣef lḥeqq, ur nettnaɣ ara bac wakken ad nbeddel régime, neɣ ad nbeddel argaz s wayeḍ, neɣ ad nessufeɣ irgazen, neɣ ad neḥqer irgazen. Non, nettnaɣ i wakken ad nili nekni i d nekni. Nebɣa ad ɣ-d-walin lɛibad d acu, d acu-yaɣ. Ad fken azal. D aya, d aya, d aya. Ad nili d Izzayriyen di tmurt-nneɣ n Lezzayer. Teffeɣ-d ɣer berra, ẓran-tt medden teẓra, tewweḍ timura, tcebbeḥ tuddar. Mačči d menwala, tezdeɣ deg ul dima, tecbeḥ n ṣṣifa, yelli-s idurar. Acḥal teṣber, ay teqqim i ṭṭlam, yeɣba yisem-is. Zzman yuɛer, iḥbes-aɣ-tt deg uxxam, yekkes-aɣ udem-is. Bezzaf tettwaḥqer gar tezyiwin-is. Teffeɣ-d ɣer berra, ẓran-tt medden teẓra, tewweḍ timura, tcebbeḥ tuddar. Mačči d menwala, tezdeɣ deg wul dima, tecbeḥ n ṣṣifa, yelli-s idurar. yusa-d jdid. Tecɛel am teftilt s nnur tcebḥeɣ, tenɣwa deg ubrid, tessewham medden, qqaren-as ideffeɣ. Nekk ɣur-i d lɛid, i ttẓerriɣ ferḥeɣ. Teffeɣ-d ɣer berra, ẓran-tt medden teẓra, tewweḍ timura, tcebbeḥ tuddar. Mačči d menwala, tezdeɣ deg wul dima, tecbeḥ n ṣṣifa, yelli-s idurar. Qḍaɣ layas, nwiɣ dayen udem-is ifut-iyi. Ur bniɣ fell-as, ad d-yaweḍ wass-a, ẓriɣ teẓra-yi. Tɣenni fell-as, d ayla wa lɣaci. Teffeɣ-d ɣer berra, ẓran-tt medden teẓra, tewweḍ timura, tcebbeḥ tuddar. Mačči d menwala, tezdeɣ deg wul dima, tecbeḥ n ṣṣifa, yelli-s idurar. Mi d-yeɣli yiḍ, Gar wass d yiḍ i tettidireḍ keččini. Nettidir akk gar wass. Teṭṭfeḍ sya u sya. Iwi-d. Llan wigad yegganen deg yiḍ, mais keččini teṭṭfeḍ sya u sya. Iwi-d. Mi d-yeɣli yiḍ, bɣiɣ ad d-beggneɣ deg wannect-a belli mi ara yili yiwen weḥd-s, ittḥussu akter mi ara yili d imeddukal-is. Deg uzal, lɛebd amzun akken i yessuy ayen i t-izedɣen, ad yettwali leḥbab, ad iteddu deg iberdan, ad yecɣel d lxedma-s. Amzun akken yettarra di tama ayen i t-iceɣben akkenni. Acu yettlaḥaq-it-id deg yiḍ? Lameɛna mi ara t-id-yaweḍ yiḍ, ad d-yaf iman-is weḥd-s, il est en face de sa réalité, il est en face de sa vie, il est en face de lui-même. Yettuɣal fragilisé, ma tebɣiḍ. Yettuɣal yeshel i ṣṣyada. Mi d-niweḍ ɣer ṣṣyada, lbaz. Ṣṣyada n lbaz? Lbaz ad tt-id-yerr, lbaz err-itt-id. Imi lbaz, xedmeɣ snat tuɣac ɣef lbaz. Xedmeɣ yiwet taɣect ɣef lbaz i tt-iwwin. Rujaɣ aṭas, u nniɣ-as i lbaz-nni, ad ak-yehdu Rebbi, err-itt-id. Voilà, qqleɣ-as lbaz, err-itt-id. Alors, taɣect ara d-iɛeddin akka tura deg la nouvelle cassette-ayi vidéo, c'est la deuxième version n lbaz, donc lbaz err-itt-id. Voilà, c'est lbaz err-itt-id. Aṭas i tewwi-tt, aṭas i rjiɣ ad d-tuɣal, ur d-tuɣal ara. Tewwi-tt, ansi tewwi-tt, mazal yettraǧu dinna, err-itt-id. J'ai trouvé ça beau, c'est un petit peu une suite i wayen i d-nniɣ di tazwara. Iwi-d Rebbi, fkiɣ-as azal. Ccɣel n uqcic amecṭuḥ, s iqerruy yettaǧǧa ara neɣ acu? Aqcic amecṭuḥ, on est tous d arrac imecṭaḥ merra, mi ara imɣur yiwen, neqqar kan imɣur yiwen, c'est pas vrai. Quelque part, on est toujours des enfants. Akken yebɣu yimɣur yiwen. Ad d-fkeɣ amedya, agujil. Agujil, mi ara yesruḥ yemma-s, nezmer ad d-nini, ɣas yesɛa 40 sna, ɣas yesɛa 50 sna, d agujil. Quand on perd sa maman, même à 50 ans, on est orphelin. Donc on est toujours enfant quelque part. Lɛebd i yettḥussun kan, lɛebd i yettaken azal i les sentiments kan, c'est un enfant. Par définition, un artiste, peut-être ne grandit jamais, peut-être. Yettimɣur, yettbin-d meqqer, mais ul-nni d agla-s ur yettimɣur ara. Lɣaci ad ttnadin mes anciennes chansons, ur ttafen ara sur le marché. Et comme le contrat est arrivé à terme, il a expiré avec l'ancien éditeur. Bien sûr, cawreɣ mon ancien éditeur, malgré le contrat ifuk, parce que contrat moral mazal, cawreɣ-t. Ɛawdeɣ-as, j'ai lu les anciennes chansons, deux, donc trois cassettes. Ssufɣeɣ deg-sen deux albums de neuf chansons chaque album, chacun. Donc, c'est des anciennes chansons. Mačči d tijdidin. Ffɣent-d entre Iɣiḍ n Tilut, tagi d-qqareɣ akka Lbaz Rijid, tagi d-qqareɣ akka A mmi tɣelṭeḍ. Lehwa. Lehwa, lehwa, ɣas ad d-tɣelli, mačči lehwa la tekkat. Ah oui. Ɣas ad d-tɣelli. A mmi tɣelṭeḍ, c'est marrant, c'est marrant, ayɣer? Parce que llant tuɣac, ẓriɣ ara, iwi-d Rebbi, sɛant azal d ameqqran. Am akken tcukkeḍ ɛeddant inaperçu. Ɛeddant inaperçu, ur fhimeɣ ara. Des chansons qui ont eu beaucoup de succès. Anda i teẓriḍ belli ɛeddant inaperçu? Il y a pas de, il y a pas d'écho. Il y a pas de retour. Il y a pas de retour. Lɣaci ur tt-id-ssuturen ara di tmeɣriwin, ur ttmeslayen ara fell-asen. Les journalistes, quand ils m'arrivent à m'interroger, m'interrogent sur des chansons, plutôt ḥemmlen lɣaci, ṭṭafaren lɣaci, donc, Alors que tigad yellan thématique balak, Ẓriɣ ara, akken tinna, A mmi tɣelṭeḍ, A mmi tɣelṭeḍ, je raconte l'histoire de combien dramatique n yiwen d amɣar, c'est-à-dire mmi-s yezweǧ, et puis terra-t ar berra, c'est dramatique. Les générations se succèdent. Une génération en chasse une autre. Deg ddunit-agi. Ne se ressemble pas. Ils ne se ressemblent pas. Ad yili yiwen, netta, s tmeṭṭut-is, sɛan dderya, arrac-nni d imecṭaḥ, ad ttimɣuren, ad imɣuren. Et puis, subitement, arrac-nni, donc, meqqrit, zewǧen, kul yiwen s uxxam-is, ils forment eux-mêmes une famille. Imɣaren, la première famille-nni, elle est disloquée. Ad qqimen imɣaren-nni weḥd-sen, amɣar d temɣart-nni. Et puis, ainsi de suite, la famille-nni daɛni s'agrandit, ad yesɛu ɛemmi-s daɛni meqqrit daɛni, ad zewǧen daɛni, ad ruḥen, ad ǧǧen weḥd-s. Et tikwal, l'égoïsme, yeɛni, ur ẓriɣ ara, de la vie, ur ẓriɣ ara amek lɛibad, nessuy annect-a. Nessuy belli on a été une famille avec un père, une mère, une grand-mère, un grand-père, nella d aytmaten d imecṭaḥ, nemyeḥmal, nettɣama ya lkanun, ssakiɣ-d yemma-tneɣ ad nečč. Puis, Autour n tmacahut. Bien sûr. Puis 30 ans après, neɣ 40 ans après, tout change. Tout change. Kul yiwen amek yettɛic, yiwen ad tafeḍ yezha di ddunit-is, yiwen ad tafeḍ ur yezha ara di ddunit-is. Di la gare tamacint, ad d-asen lɛibad ṣṣbeḥ, myal yiwen ad iṭṭef tamacint-nni. Donc, ils prennent le même moyen. Ils vont dans la même direction. Ad ṭṭfen yiwen ubrid, yiwen ttawil, lumeɛna, deg uvagun-nni, deg les coussins ara qqimen akkenni, llan lɛibad yezhan, lameɛna teddun ar warraw-nsen, llan lɛibad ur nezhi ara, ǧǧan arraw-nsen. Voilà, ils prennent le même moyen de transport, ils prennent la même route, le même itinéraire, mais myal yiwen amek. Yiwen yezha, yiwen yettru. Taṣebḥit akken i ttraǧin, wa yuyes wayeḍ d urẓin, wayeḍ isbek. Yiwen ttawil ara awin, yiwen ubrid ara ɛeddin, yal wa amek. Tafejrit imi d-kkren, drus tanafa yegnan f udem ittbin. Ar din yakk i d-mlalen, ttrajun lawan ad rekben, wa ara t-yawin. Wa yezhi tedda ar ɣur-sen, wayeḍ yeḥzen yeǧǧa-ten ar tuɣalin. Taṣebḥit akken i ttrajin, wa yuyes wayeḍ d urẓin, wayeḍ isbek. Yiwen ttawil ara awin, yiwen ubrid ara ɛeddin, yal wa amek. yekkes leḥzen, ɣef arraw-is ɛzizen ass ad yejbu. Acḥal i ixaq f udem-nsen, iḍ d wass yettargu-ten, fell-asen yettaru. Yuyes ad yili gar-asen, ar d asen-iger iɣallen, war d asen-iḥekku. Taṣebḥit akken i ttrajin, wa yuyes wayeḍ d urẓin, wayeḍ isbek. Yiwen d ttawil ara awin, yiwen ubrid ara ɛeddin, yal wa amek. Wa yeffeɣ-d yeǧǧ axxam-is, ileḥḥu lwayet tikli-s, iban yeḥzen. Yettmektay-d deg ubrid-is, mi iruḥ isudan arraw-is, yeǧǧa-ten gnan. Seg meṭṭi yejreḥ yiẓri-s, ur ttilin ar yidis-is mi ara d-kkren. Taṣebḥit akken i ttrajin, wa yuyes wayeḍ d urẓin, wayeḍ isbek. Yiwen d ttawil ara awin, yiwen ubrid ara ɛeddin, yal wa amek. Yedli-ten zzher n rrayat, dayen tefrari tafat, yedda umecwar. Wa yeḥma lebɣi-s yufa-t, wayeḍ fell-as i tekkat, ul-is yeqber. Wa leɛqel-is yedda ar zdat, wayeḍ ɣer deffir yeǧǧa-t, yugi ad yeḍfer. Taṣebḥit akken i ttrajin, wa yuyes wayeḍ d urẓin, wayeḍ isbek. Yiwen d ttawil ara awin, yiwen ubrid ara ɛeddin, yal wa amek. Taṣebḥit akken i ttrajin, wa yuyes wayeḍ d urẓin, wayeḍ isbek. Yiwen d ttawil ara awin, yiwen ubrid ara ɛeddin, yal yiwen amek. Acu asen-tiniḍ i wigi i d-yettmuqulen akka-agi? Kra s-iniɣ, ttsellimeɣ d'abord fell-asen, asen-ssarameɣ lehna d lxir d teɣzi n leɛmer, akken ma llan. Wa sen-iniɣ, ḥadret widak i wen-d-izzin, il faut pas les rendre malheureux. Win izemren ad yerr yiwen heureux, ad izhu, ɣas d ayen lɛali, xaṭer tikwal nettarra lɛibad malheureux bla ma neɛlem nekni, sans qu'on le ressente, sans qu'on le ressente et sans qu'on le sache. Il faut savoir belli une parole peut blesser, un geste peut blesser, un sourire, il faut le donner. Hein, awal lɛali. Faire en sorte que vivre dans un monde rayonnant, un monde heureux, anda myal yiwen deg-neɣ ad izhu, ala xaṭer la vie est trop courte. Et puis, llan lɛibad nḥemmel-iten. Des fois, on les rend malheureux. Asmi ara ruḥen, i d-nettfiq belli on aurait pu les rendre encore mieux. C'est, ah, lemmer akka i ḥṣiɣ. Voilà. Ncallah, myal yiwen deg-neɣ ur d-iqqar ara, ah, lemmer akka i ḥṣiɣ. Ad neḥṣu merra, ncallah. U tanemmirt, u azul fell-awen d ameqqran. Tanemmirt a Ɛebdennur. Tanemmirt.